Bay, lu bosen gak sih, Bay, tinggal di Jakarta? Bosen, Bang. Bosen? Iya, pengen banget balik ke kampung gitu. Oh, pengen mati kampung yang ada aliran air depan ini ya, rumahnya kali apa got gitu ya, bersih ya. Iya. Jadi kayak dulu, rumahnya enak banget ya, Pai. Iya. Kalau ngeliat di perkampungan, serba adem. Rumahnya kita, pemikiran kita rumahnya adem banget, Pai. Iya. Iya. Sambil nongkrong di balai ngopi gitu ya. Nah, itu dia. Kita makan juga pakai apa namanya? Nasi nih, anget ya di bakul ya. Iya. Itu pakai sambal. Lu kan udah enak tadi tuh, Pai ya. Ajib banget, Bang. Kapan kita nih ke kampung mak lu, Pai? Ya, kapan ya? Kapan ya? Habis lebaran aja kali ya? Sebelum lah, Bang. Sebelum lebaran? Iya. Lah, Pai, lah jangan sebelum lebaran lah. Gua ada orang tua, Pai. Lah ilok gua lagi lebaran lagi di kampung lu aja. Gak mau, Bang, sekali, Bang. Ya, lah, jangan, Pai, habis lebaran aja ya. Kalau enggak gua nyusul lah. Boleh, Bang. Lu di Amsterdam, mak lu kan tinggalnya? Iya. Di Amsterdam. Amsterdam, ya. Lah jauh, bujuk busrak ongkosnya mahal banget itu Amsterdam Pesawat, naik pesawat. Lah, ah, pai pai, au, pok pok.